Chandel District shong Jal Jeevan Mission ot masāla sāya da kahāngli makhamiya phongshok haira. Ukhrul District Administration na Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan wui IEC campaign haophok haira. COVID-19 wui khangarān mathāda sākhavai Manipur Governor na thānda high level kazip pamhaira. Leikhayā ngathor aja Tangkhul Express TV wui pao Themngam Gloria Khayi ina pāmida lei. Paobing meisaina nganā ngarumsa. Chandel District shong Jal Jeevan Mission, JJM wui ot mathāda makasāwui chānpao shokhaira. JJM wui azingli lupā khayam kazā kala makhamashung kasā phenhaira. JJM ot kupsang haira da hāngkharek makhamashung pao Public Health Engineering Department, PHED na khami local civil bodies na phenhaira. Aya Manipur Press Club li paomibingli Ana Lenrul Tangbi, MAHA Area wui President Singo Larsen na kahāng, Chandel District li JJM chi shoijao shoikahaina. Rural shimvak kachivali tap water connections mira da khuikharā scheme chi PHED Chandel wui azingli paper wui scam ngasāhaowa da Larsen na hānga. Chandel District wui Jal Jeevan Mission maramli RTI eina theikakhui official data athishurda, JJM project chi 93% kupsang kahaina da PHED na claim sāi. Lenrul Village wui yangakha official dashboard na 97.30% completion rate chitheiya. Kha Lenrul Village wui shimkhur 204 leida khalei ngachaili, shimlak akha eina tangdali functional tap water connection mamiranga da Larsen na hānga. Chikathā makhamashung otsak chi mathālāk eina investigate sāphalungra kajiya, chi yaruiwui funds shichin khanguina da Larsen na hānga. Shim kayākhana tap water samphanglāk haira kala horzak kahai mashing athumna PHED officials bingli khangahān kasā tharan, officials bing china JJM dashboard li yanglu jihaowa. Kha dashboard chiliva makhamashung data zangda khaleina da Larsen na hānga. Data makhamashung kasang hi Lambung, Chandel Christian zangda Chandel District wui khaung kateilila sāda lei da hānga. Lākavak SSA scheme wui azingli school construction funds sanction sākahai chi mishok khavai SSA SMA Babupura Imphal Head Office wui accountant Romeo na lupā pohaowa kajila phenda lei. RTI thāsangda Lambung Village li pipes khamilila makachā theikhuihaira. 12,324 pipes mikhavai DPR na suggest kasāwuili pipes 2,750 mang samphanghaowa ji. Fund thakta mishok ngasak khavai lupā kapo political figures li khangashitbingna lobby kasā leiya da phenhaira. Yaruiwui phākhavai kasā aming eina corrupt ecosystem khalei mamayāmara kaji TS Joseph, civil body chiwui secretary na hānga. JJM vākashung Chandel kha kachidawui audit ngalāngda sākhavai demand sāhaira. Kala verification mathāda masāranglakha eina tangda fund mamishok khavai authorities li pohaira. Ithumna phaningungpai Manipur li Jal Jeevan Mission scheme wui ot mathāda makasā pao achakomwui eina shokmamānda scheme chiwui ot kasāli makhamashung leida khalei purkhangai purda lei. Senapati District shong Maram Khullen Kolakpa, Maram Khullen Mathak kala Maram Makhalila JJM ot kasāli makhamashung khalei pao shoka. Scheme chiwui ot mathāda masāla sāhaira da website li kazang leihaowa ji. Ithumna phaningungpai Jal Jeevan scheme wui sāran masākhamiwui vang Phungcham, Varangrai kala Paorei Khaung kala Kachainala makhamayā ngavao kahaina. Tengnoupal District lila Narum kha eina Khoibu kha, Noney District wui Nungba, Bishnupur District wui Pubala khabing hinala JJM website li dashboard li makhamashung pao zanga da makhamayā phongshok kahai lei. District wui ngatateidawui khaung ngatateida JJM scheme wui makhangayi leida khalei hi ngaraichā ngaroka. Scheme chiwui beneficiaries list li kazangbingli tara tap sangmihaira da dashboard li chānsanghailaga kachangli makhami leikapta lei. Ukhrul District Administration na Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan, PMDAJ-GUA wui Information, Education and Communication, IEC campaign haophok haira. Social infrastructure, health, education, livelihood hikathāli khavāt makakashung leida khalei chi Indian sorkarwui 17 line ministries na implement kasā interventions 25 eina chipui khavai ningrin leida kasāna ji. Kala chiwui azingli tribal naobingwuili holistic sustainable development khuirā khavaina kasāna da hānga. PMDAJ-GUA wui IEC campaign chi aya DRDA Hall, Mini Secretariat li launch sāya. Ukhrul ADM DC in charge Polly Makan na kahāng, campaign chi khaung 52li vāzakhavai administration wui kharin leidalei. Campaign chi mapung kaphā line department kala yarui khangashitwui tungli leira, chithāda sāda concerned department bingna kashap khuishokda sākhavai ADM china kasatsanga. 17 line department chi Ministry of Rural Development, Jal Shakti, Power, New and Renewable Energy, Health and Family Welfare, Petroleum and Natural Gas, Women and Child Development, Education, Ayush, Department of Telecom, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Electronics and Information Technology, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, Department of Fisheries kala Department Animal Husbandry and Dairying, Ministry of Panchayati Raj, Tourism kala Ministry of Tribal Affairs bing hi zanga. Scheme chi Manipurwui khaung 586li zingkum phangā kachiya 2024 to 25 wui eina 2028 to 29 wui alungli peikhavai kharin sādalei. PMDAJ-GUA IEC campaign launch kasā angarān angayei chili CEO ADC David Kashungnao, DFO Laishram Gitla, SDO Ukhrul Dinringam Kamei, SDO Chingai Roland Ningshen, SDO LM Block Ngamreiwung Luithui, SDC Revenue Riamei Jangmei, SDC Yurekan Hungyo kala DLOs eina staff bing vāzanga. COVID-19 wui khangarān mathāda sākhavai Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda high level review kazip aya Raj Bhavan Imphal li pamhaira. COVID-19 ngasungkhavai khangarān mathāda sākhavai states bingli Ministry of Health and Family Welfare na advisories khamili ngasunda kazip chi kapamna. Chili Chief Secretary, State of Health Department wui senior officials kala departments ngatateiteiwui minganinbing zanga. Official bingna state wui khangarān maramli hāngchitheiya, diagnostics, protective equipment, oxygen supply systems, ICU kala isolation wards la kankhana arihaida khalei hikathāwui status hāngchitheiya. IHIP portal eina Integrated Disease Surveillance Program wui ot kasā maramla review sāhaira. Testing capacity li limitations khalei, medical logistics kala arishangwui khangarānli kasak leida khalei maram Governor li hāngchitheiya. Medical infrastructure malingkhamei kala yaruili mathāda theithangmei khangasak darkar sāya kaji Governor Bhalla na kasat haira. Department saikorana mathālāk eina coordinate sāda ngarānbing leikapai, leikhavai kala COVID-19 cases chungkasangwui eina public health crisis mashokkhavai ngarān phalungra da Governor na kasat haira. Thuikahai haptali search operations and area domination zatda Manipur apam ngatateidali security forces na khutlai kala mi tukhui haira. Tarik 14 thang security forces na KYKL cadre khani kala KCP wui mi akha tukhuiya. Mibing chi Kamjong District, Kasom Khullen Police Station azingli Taret Kongpamwui eina tukakhuina chi. Athumwui eina khutlai, mobile phone khani, Indian pheisā kala Myanmar pheisā khuimi haira. Tarik 15 thang Arambal Tengkolwui mi kathum tukhui haira. Athum chi Paopitek Mayai Leikaiwui Chesam Abdul Kadar shimān kahai case li ngasunda Manipur Police na Imphal West District li tukakhuina. Athumli magistrate li khuivāda shini thangwui vang police remand sāhaira. Tarik 15 thang security force na KCP, MLF wui active cadre khanili Shikhong Shemai Bazar, Thoubal District li tukhuiya. Athumwui eina mobile phone khani khuimi haira. Chithang Soung Pungthong Zingsho Shongla KCP MC Progressive wui active member akha tukhuiya. Tarik 12 thang Arambai Tenggolwui mi akha tukhuiya. Tarik 9 thang AT na bandh kasāli violent mob kasham khavai sāda leilakha senior police officer kala police personnel li assault kasā case li ngasunda tukakhuina chi. Hāngda khalei case chili ngasunda tarik 13 thangla Bishnupurwui mi AT member akhali tukhui haira. Manipurwui kaphung kala tampak apam ngatateidali nakas checkpoints 109 semsang haira da hānga. Manipur Police na yaruili appeal kasā sāda makhamashung video li mashitsang phapha khavai pohaira. Video ngayāvakha khamashung makhamashung Central Control Room number 9233522822 li confirm sākhui khavai hānga. Kala kachikathāna makhamashung video upload kasā theiakha, awuitungli legal action khuira da hāngmathin haira. Kala police wui eina arms, ammunition, explosive, ngaphon thuikahai chi nganaimeithui kaji security forces li misang khavai podalei. Manipurli veterinary officers otpam khamili makhamashung leiya da kahāng representation mikasang chi Governor wui Secretariat na Chief Secretary li formally refer sāda kankhana action khuikhavai kaso haira. IT pao athishurda Secretary to the Governor, Suman Singh na shoi sāda Raj Bhavan Imphal na 2025 Mayo 25 li mikashok chithili ngasoda maram chiwui complaint chihovāya. Complaint chi Dr. Sarungbam Indra Singh na Marun 24 li mikasangna. Prescribed procedures mashurla mi 37li veterinary regular otpam mihaowa chi. Kala athum chi kachunga contractual veterinary officer sākasāna da hānga. Chili ngahānkāda Manipur Directorate of Veterinary and Animal Husbandry Services na kharam chiko thang Secretary Veterinary li detail report mida appointments chiwui concern phongshok kachi. Department chiwui Director Dr. R.K. Khokenjit Singh na appointments bing chi illegal na da 2017 kum khami appointment order chi cancel sākhavai poya. Officers bing chiwui contract service 2003 mayoli peida athumwui reappointment legally tenable masāmana kachi hānga. Kala Under Secretary Veterinary na 2018 Kaying kachāng chithi mishokda 2017 elections wui Model Code of Conduct mangāli recruit kasā appointees bingwui retention request sāya chi. Kha chithi chi forged document li panda official recruitment procedures li makashur appointments validate sāmihaowa kachi Directorate china hānga. Proper recruitment process la 2017 li kupkahaina, chithāda sāda mi thumrada shiniwui appointment chi standard norms li makashur, administrative guidelines kala court rulings li matung makānkahaina da hānga. Representation kala department wui findings chi official review zatdalei. Air India flight AI 171 crash kasāli Manipur wui shanao khani thisangkahaili Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na condolences phongshokkahaina. Mi shākhani hangmatida akha kāda thikasang kala shā chili Manipur wui eina flight attendant Kongbrailatpam Nganthoi Sharma kala Namlungthem Singson anila kazangna. Tarik 12 thang flight chi Ahmedabad wui eina London vākhavai take off sālaga masāngla crash sākahaina. Maram hiwui vang COCOMI na chānpao mishokta kakhanang phungkhangarum hili society section saikorana khokkha sākhavai kasat haira. Mawon sākahai khaniwui mortal remains Imphal Airport li ngarok kakhuili civil bodies, youth clubs kala yaruina cooperate sākhavai COCOMI na kathong haira. Kala chi victim wui shimli kahap kapan maleila khuyung ngasakkhavai state sorkar kala relevant authorities na ngarānmilu da COCOMI na poya. Aya chānpao hi mikashok COCOMI na kahāng athishurda mawon sākahai kathingunwui DNA identification sāmahung sāya, kala chi pung 72 shikha zangra, chiwui thili remains chi Manipur li khuyungra. Kakhanang sikafu atam hili khokkha kasā, kathongda mawon sākahai khani hankhaung hili khayākashi leikashi chitheikhavai COCOMI na yaruili kasat haira. Phubalali Kuki militants na naomei kapa kachi mamashungmana da Manipur Police na hānghaira. Phubala area, Bishnupur District li Kuki militants na naomei kakap security forces wui report maleimana da official statement mishoka. Phubala pamli chithāda shoka kachi chi pankhavai makhalei chānpaona kachi hāngda chānkharopli matāzangkhavai yaruili hānga. Phubala Bishnupur District li Kuki militants na kakap report maleimana. Hi apam chili kahai security forces na confirm sākahaina da pao police chānpao china hānga. Yarui kam sāda pamkhavai kala official sources na mikashok chānpao mangli shitsangkhavai kahāng eina ngasoda rot khamarat shokkhavai makhamashung chānpao ngayao khamibingli kasaka legal action parra da hāngmathin haira. Imphal International Airport li Air India wui operations officially ngasām haira. Achahon tarik 15 thangna khanaowa sāda Manipur eina India wui apam katei ngari khami Air India na zingkum 11wui service kupsang haira. Khangachei hi Tata Group wui long term strategic plan sāda ara zatvāki kaji atamli Imphal route chi Air India Express na singhaora. Air India Express hina group chiwui paikhamei low cost subsidiary ngasāya. Khangachei khuikharā hi Imphal Airport na official social media page li chishatmida kahāng, zingkum 11 service mathālāk eina mirākahaiwui thili Imphal International Airport li Air India wui operations ngasāmda Manipur aviation thotrinchānwui khamataiya akhum akha kupsang haira. Khangachei chi aruihon kashok otshotli mangasunmana kha rida eina ngarānhai kasā restructuring plan na da airport china hānga. Imphal Airport na kaphanga chānpaoli Air India li ningkashi phongshoka. Manipur wui yarsho mati Indian Army li officer sāda commissioned sāhaira. Athum National Defence Academy, NDA, kala Indian Military Academy, IMA li training kupta Indian Army li ngapham samphang haira. Commission sākahaibing mibing chi Thokchom Sigard, M Danish Singh, Naoton Meitei, Naoton Commission sākahai mibing chi Thokchom Sigard, M Danish Singh, Naoton Meitei, Naoba, Meghnad Soibam, kala Ronendro Angom. Athum saikorawui military shongza Sainik School li haophoklaga Defence Academies vākashungna. Former Manipur Chief Minister N Biren Singh na officers bing chili congratulate sāda social media li mayākhangai phongshoka. Sainik School wui eina haophokta Indian Army wui rank vākashung, athumwui shongza chi discipline khalei kala kakhangwui shākhi ngasāya da Singh na kapishoka. Commissioning china Manipur wui military legacy li mataisang ngasāya. State hiwui mishing 3 million shikhamang sālala Indian Armed Forces li Manipuri officers 350 kāda Indian state saikorali ngatamlaga Indian Army li officers kazang per capita chumeithui kajili zanga. Officers tharuk china Indian Army wui regiment ngateiteidali zanghaora. Khanuithot kateila Armed Forces li career semkhangai officers katharbing hina kasat khami ngasāranu da former CM na kachihān phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Chandel District shong Jal Jeevan Mission ot masāla sāya da kahāngli makhamiya phongshok haira. Ukhrul District Administration na Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan wui IEC campaign haophok haira. COVID-19 wui khangarān mathāda sākhavai Manipur Governor na thānda high level kazip pamhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāsera.